So, sedalam-dalam congcong cai tanah pesu. Iya. Air adalah sumber kehidupan, itu ada pada Ibu Pertiwi, sebuah tempat kehidupan. Demikian juga kepada seorang ibu tempat kehidupan. Jadi kurang manik kereng benci nyongcong apa pesu? Iya aja maksudnya. Tapi kan bedik-bedik. Bedik-bedik. Ada jero mangku bisa ngeceritan tito, jero mangku ngeceritan tito, cerit, cerit, cerit. Jero mangku ngeceritan tito, cerit. Nah. Dua yang ipang sing jorok. Sing yang ipang dasar kamu itu, itu dasar. Gitu. Purusa perdana ru, beda kaso pertiwi. Makanya buat apa namanya jando tuh. Tuh, itu kehidupan. Oh, gitu? Iya, sembahyang upakara tuh simbol durga, jero mangku, sing ngadep ring Sang Hyang Siwa menek. Angkal upakara tuh simbol durga, angkal raga masila matiding kene durga pang mabesik kén Siwa. Akasa pertiwi apa ngadep? Iya, agama Hindu, agama iya, agama Tir. Oh.